Eh? A wah gwaan, a part two to di saga dis now. Taxi dem a block road now fi protest. A tek weh dem want dem vehicle. All a dem vehicle wi get tek weh, yuh know. Him nuh suppose, dem two yah nuh suppose to a run no taxi. Eh? A white plate dem have, yuh know. Seriously? How yuh nah? Yo, soap opera. Sure yuh nuh waan go up deh? No, yuh waan stay so the next thing shot start. Exactly. Stay deh now. Wi can go over, wi go west deh. Wi can go over deh so, though. Nah, man, nah go over deh so, man. Just stay right behind light post like that so. So him a do, him a block up yah so too, so nothing nah move. Him can get charged, yuh know, him can get a lawful order from dem fi move now, yuh know. Right? Yeah. But, and not just that, see, look how man block up the whole road. It's the policeman I get. No, mi get. Yo, mi nah get no good footage from so far, yuh know. Look like part of this Rizal gun, so. Watch ya. Nobody nah go nowhere. Protest. Yo, nah fi give the news camera room fi come down, yuh know. Watch ya. No, a wah gwaan yah so? But hold on, no, no, so transport road. So the man. Transport authority dem. Every night wah gwaan. Bloodclaat station. Come back, you go and go, man. The roads change. Yuh know, see a block, the man dem a block the road dem. The roads change, period. Taxi man dem turn transport. So why police dem nuh call fi back up? No, what dem a go do now, yuh know, a start let out fi dem here too. Eh? Why the police dem nuh call fi back up now? Yuh see dem call like couple wrecker and one dem taxi man have, dem just tek a wrecker and push dem out a di road. See wrecker dem nuh have some big iron thing in front a dem. Well, I guess dem nuh want that. What the police dem need fi do now? Eh? What the police dem need fi do now is something deh. And mi seh what dem need fi do is go up deh so now and start divert the traffic from up deh so. A that dem need fi do. Divert it from the stoplight deh so. Eh? Divert the traffic up deh so, block the road yah so. All a dem taxi man yah, dem tek weh whole a dem car and carry dem go pound. 'Cause a dem disobey no lawful order from police now. No man, dem yah can direct dem through the plaza or something. What yuh mean? Mi nuh fi deh yah. I want to, my girl. How long inna traffic? A long time now. A wah really a gwaan so? Taxi man dem a protest. Taxi man dem a protest. Dem a tek weh da taxi dem, so a whole a taxi man dem come round and a block up road now and dem thing deh. Yo, the man dem nah let go transport go nowhere. Dem nah let dem go. Yeah, transport man. Dem nah let him go nowhere. Watch ya. A licky licky van a while ago. Yo. Yo, movie. A wah that fly away? A wah that drop? Eh? Excuse me, good morning. Excuse me, good morning. Yeah, the traffic. Yuh can't blame no traffic this morning again, yuh know. So who na that transport one? Eh? The man a try go weh and the taxi man dem a go round dem and a block dem off. Yuh know how long mi a up upstairs a watch it? When dem stop the woman, a weh she deh? She deh somewhere up deh so, yuh know, one pick one red. Battery rider, yeah. Yuh waan see taxi man dem come and turn, di whole a dem turn cross. See whole a dem protest. All a one haffi a right sidewalk. All di drive him a drive, di next taxi man a come round, a come round, a block up. Dem tear off a brand new Isuzu van, di taxi man tear off di bumper off a. Yeah, business. And lick up inna dem car, see and see how we fix it. Alright. Man put di people car deh. Bad business. Like mi just seh, when we see that, inna di more investigate, I go and fix the car. I woulda fix the car. I want to so. Yeah? Him fight, fight. What else left now? That then a must people car. And when people car mash up, dem go stay inna yard. And when dem a run she down and she a lick lick up di vehicle and dem fi come out come slash di tyre dem fi mad stop. Now what is left now? Dem done? Dem gone? Action. Dem gone? Yo, weh dat one a name? Sir Earl, like a down di road. Go down di road. Go down di road. I want to know. I want to nicely. I see dat transport van deh. Ah, boy, mi nuh know weh mi a go do wid dat.